Lakha 22 Sarupathar Constituency Mondol Congress Committee asai hem kimi kangpupon. Pini Phaikuni achiklo niphai 15 arni lakha 22 Sarupathar Constituency Japralangso along Sarupathar Mondol Congress Committee asai hem kimi mate office kangpupon. Lasonsi pini adap porphai 11 apor Congress alam Ratan Engti ahin pensi lama ingthurponlo. Lapen sai hem kimi sitame ex EM Ratan Engti lapen Sotro Teron atum ahin pensi ingpuponlo. Sonsi porphai 12 apor pen chingvai chingsai ajai mek sitame dengponsi Sarupathar Mondol amaiphu Kehai Engti pensi mei chariponlo. Sonsi alohi sarpo aman pen kachetongdun ex EM Ratan Engti, Youth Brigade amaiphu Jem Rongphar, Anil Bura, ex EM in-charge Bokajan LAC Junmoni Teronpi, Sotro Teron lapen anparta penang an Congress along klembangphu bangphi atum chetongdun. Lapen anparta pini labangso asai hem kimi kangpupon along BJP lapen kedamtang MAC election ahut Simeon Rongphar kethurdun asong UDF si asong atum sitame pini Congress aparty along chepa-okdun rintisi non kevangji MP election ahut ke Sarupathar pen Congress aparty aphan kepahaidunji aphan ho-or kipidun. Ke itum ning thelo je non kevangji arni abangke Congress ta anso sisi ingtangpo lapen a-results ta mepikji. Lapen non labangke jitu MP election ta nanglebomlo. Laso jitu nangkejoin-unji atum abangke lang kili asonsi Congress along nanglidun voilo lapen ji tarik 3 aphi lo te la anso sesi kedolang. Lapen tumi nelitum a-president ahin pen district a-president Sum Ronghang, jitu alangli pen sitame paklangtanglo je non 19 arni sitame Diphu along isi ke-joining a-program doji, haladak apharo apharo monit atum ke-join doji haladak. Modi jitu kechak alam an abangke pini ke fail tanglo. Nanglitum amat sitame chinilo, nanglitum a-press media hoi pen sitame paklanglo je Modi kechengsi jitu ajakong kelong abangke alamthe kijume pen rat aphan kepaklang pen kopilo poriborton sorkar, di sabka saath sabka vikas, 15 lakh atangka piji, lapen 2 crore sakuri piji, lapen kadokave itum a-country sitame pejor ta longle, jitu akai sitame pangtang kringji pu lahai si kechok. Alangtum, alang ke kaningje thap. La non abangke lahai avepinlo lahai ke. Rat atum abangke film aso abangke Congress jitu ke-ahon ahut abangke gas ador 400 jitu 450 an ador ahut sitame ador so-ong pusi. Piyas ahui laphan ta. Non abangke 110, 120 si. Adim adim kehelo pen lasonsi gas ador sotanglo. Lasi lahai abangke kopilo ma, ihin pen kipi pu paklangpo, ihin pen abangke hormu hortar pen monit aphan kangsip lok akam si kete. Lasi monit atum jokjulelo, jokjulelo, rat atum jokjulelo, join si All India along sitame India Alliance lata dotanglo. Lapen jitu Rahul Gandhi rat aphan kematha 2024 jongsi chelarle pute India along kadokave khei dhorom aphan sitame akesung thepikji. Lapen jitu democracy structure, Indian a-constitution aphan sitame lake isi jitu kehingnopik mate kekham khe kememedetji akelar phiji alam si dokok apot rat aphan keduk lak aphan mathasi Kanyakumari pen ha Kashmir an sitame akeng pen kedamsi alang jitu rat atum kesung keboi alam kechini aphan bor-ilo. News report Sangthi Dipen Khorsing, TNE Hills Today.